Hai geng, selamat datai ba channel YouTube Juliana Ambu. Nama berita kita sehari tu ai? Arap ke berita kita manah selalu, gerai selalu. Amin. Okey nyadi aku ka berapi. Hari nya aku bisi meli beras basmati. Bisi percuma tu. Tapi ukai beketu ke beli ku. Iya ke pikit mene. Apa sai ku ha malah pikit nya agi udah buai ku. Tu bisi beri ira percuma siti tu nyi ka nguji iya enti tu nyamai la ku meli jenis tu. Uhh okay. Ku enda behapi mayuh sayau ku nama empa. Tu kitai mesti jimat selemak oh. Ka berapi dua pung setengah. Tau. Beras tu lebih panjai ahi ke beli ku. Ke beli ku. Tu enda salah ku tiga gayung tapi nya kelalu mayuh agi. Untuk ke beli ku muda iya lebih pandak agi itu nya. Tu lebih panjai agi ya lebih panjai agi tu. Laba aku chukup ai iya tu. Legi tambah agi ga enti kurang. Okey geng, selamat datai ba dapur kapal tunggang. Tunggang aro. Aku endang sigi behapi ngena piwa tau. Hmm. Dia tangkup. Mutah agi mutah ne weh. Sorry sorry. Tu lebih panjai agi ari ke beli ku nyin tu. Tu perais iya dalam nya berai orang sekamput ka. Nyangka nya dasuh orang kitai nguji tu kini ti tuchun meli tu ku ila. Nyin pedih agi giga ahi nya bendar ku mutar mutar ngiga. Ba terima nadai buin nadai pen perais nadai din ku bulih. Ba wawasan nya pun tinggal siti laku ke beli ku nya nadai agi. Tu bisi mun ti tu nyamai keto ke beli ku baru. Ti tangkup baru. Tapi slow mimit lah. Kebuah ku nangkup iya ngai ku tai labuh iya atah nya da kita. Tu udah ubuh. Nya ku nangkup iya. Ketu meh dapur iya. Tu laban enda dicat. Tukin nadai meli cat. Nya metua Runi enda ngecat. Mau dihi cat cat besi. Ambi kita meda meh. Ada utai dipelalai keh. Okey kita nganti iya iya kurang agi kita ngirau baru lagi. Tahan lauk nadai tu. Nemu ku menda lauk nama. Ayo nginang deh lauk. Nama lauk tuai lagi neh. Ju ju manuk si guring ku basmati nya. Nyamai panuk guring sedap. Laban asai iya enda lekat kan iya bederai ngai nyamai. Pikir pasal nya pikir pasal tu dulu. Pikir ngirup dulu. Uhh. Oh nya pulai ga Runi. Runi saritu enda kerja ba ba ditu enti maya kapal tunda bejalai iya sigi enda kerja ditu iya kerja ba usop din. Jadi tinggal ku ditu aku aku kedihi lah ditu nya maksud ne. Ba ditu netu kurang cholok kena munuh indu utai mih bisi kerengit bah engkai ba baruh nya. Kerengit lalat nya sungai tu. Cholok jenis tu. Enda biah ku mih baru. Panjai. Panjai besai-besai naka asi basmati tu. Ok geng uhh nama nya udah legang ai iya. Uji nyugang ke dulu ai da legang awak bederai. Enda siru jangkam kita ngambi asi enda patah. Eh mayuh skill ku aku nama kunyah lagi enda patah aku ke indu meda meda bansa nya. Senang nadai pengawa meh tu. Ok ditu kitai deka uhh ngecik asi kitai da mansau ke bedau. Wow mansau wai nyenggat iya. Ok mansau iya beketu ngaih ku ngachau ngaih kai patah ba ti dihi iya meh. Enda manah enti dipeda patah lagi. Ikan sigi bahau panjai-panjai. Nyenggat agi basah. Wai ida yang ti dihi piu tu lama angan. Pada mau enggai ke kalu bala bekereak. Enda dempa lagi okay. Nyumai kitai udah selesai. Nai, ni lawa deh. Aku ngasuh dia meli lauk. Tapi dia nak meli lauk pun. Nak tai jai ku nai. Baka meh dalam Nama main bansa nya? Runi, gaji madeh au. Okey. Wonten sup tu. Tuan ai lawa. Bah pi ngapa aja menya tadi. Okey wonten sup kita kan. Okey baru tu. Tinduk ke? Licat. Ai lawa icat nadai makanan tu. Kitai ka ngelaban wonten wonten sup dulu meh. Agi behuning kelawak. Ni tinggai dulu. Aku enti udah makan mee. Hmm. Engka te pengujung iya enda negu utai meh lagi. Okey. Nya ari isi ku iya. Deh buai ku keda kuih ku tadi pun mayuh. Ti gulai lada pengujung cherita. Emm sedap. Enak sekali. Hmm. Hmm. Hey. Terima kasih belada. Kenyang orang tu. Hmm. Enak sekali. Kita makan kita geng. Nanti makan makan kita. Hmm. Hmm, mantap. Hmm, amat nak makan aku laban sore. Hmm. Perut aku dah. Hmm. Hmm. Nyamai. Okey lah geng, nangka tu dulu au video kitai ungkup ke sahi tau betemu bahu kitai benik video nik content aku deka nembu kuantan aku tu. Okey, bye bye. I love you semua. Anang enda ingat like enggau komen au. Ngahap ke content tu ulih menghibur kita. Minta ampun ti sama bisi pengurang. Bye.